Kako biljke rastu, to znamo još iz vrtića da rastu iz semena. Pa smo ovde napravili jedan ogled gde smo stavili semena pasulja na vlažnu vatu koju smo uredno zalivali. I evo šta se dešavalo sa ovim, a tako i sa našim semenima. Najpre su semena nabubrila, pa je pukla semenjača, a onda je krenulo nešto da niče. I to nešto je krenulo da raste na dole, to je zapravo korenak koji i dalje ovde raste na dole, ali kako je stigao do podloge, tako stabaoce kreće da raste na gore. Primetili smo da je stablo zeleno i otprilike po tome vidimo gde je granica negde stabla i korena. Evo ga sada i drugi, polako puca semenjača, vidimo korenak kako izlazi, evo i treće seme kreće. Stabaoce raste sve više i više i kako raste, tako se ono i ispravlja. Ali ovi pasuljčići, kako mi ih zovemo, koji su u stvari ono što jedemo, to su rezerve hrane koje stoje tu, a između njih se javlja mladi list, već spreman i zelen, da počne da vrši fotosintezu. Evo ih i bočni korenovi koji se polako spremaju da učvrste biljku i da započnu fotosintezu. Ali da vidimo kako rastu te biljke korak po korak. Znači stavili smo seme u zemlju, zalivali ga, ono je nabubrilo, iz njega je izašao korenak koji se ovde vrlo lepo vidi kako raste na dole, pa raste sve više i više, semenjača sve više spada, razvijaju se bočni korenovi, već učvršćuju ovu biljku i spremni su za svoju osnovnu funkciju da upijaju hranljive materije i vodu i da pričvršćuju ovu mladu biljku za zemlju. Krenulo je da raste i stablo, već ovde, koje raste sve više i više, izbilo je iznad zemlje, polako ispravlja ovu biljku. Semenjača otpada i kako se stablo ispravlja, tako se polako pojavljuju listovi koji su već bili spremni i zeleni. Zašto? Da bi mogli da vrše fotosintezu čim se otvore. Ali, iako oni mogu da vrše fotosintezu, i ovi zeleni listovi i zeleno stabaoce, to još nije dovoljna količina hrane koju oni mogu da proizvedu da bi ova biljka rasla, tako da ova rezerva hrane, odnosno kotiledoni, i dalje ostaju sve dok se fotosinteza ne ojača, odnosno dok ne bude dovoljno intenzivna da dovoljno snabde biljku sa hranom. Dakle, ovaj proces klice, razvića klice iz semena, naziva se klijanje, odnosno germination. Da vidimo. Prvi deo bebe biljke koji je izašao je korenak. Znači, nije koren, nego je korenak. Nije stablo, nego je stabaoce. I nije pupoljak, nego je pupoljčić. Tako mali jer je biljčica mala. I onaj još jedan deo koji ne postoji kod odraslih biljaka, to su ovi kotiledoni. Zapravo rezerva hrane koja hrani biljku dok ona sama ne uspostavi svoju fotosintezu da može sama to da obavlja. A da li je seme živo? Hajde da vidimo čega je sastavljeno, pa ćemo onda znati da li je živo. Ovde ima jedna beba biljka, od toga smo videli da se razvija mlada biljka. Pa onda imamo semenjaču, to je ovaj omotač okolo koji vrlo brzo puca kada nabubri, i imamo kotiledone, odnosno rezervu hrane. Da bismo mogli zaista da tvrdimo da je živo, najbolje bi bilo da uporedimo to sa ljudskom bebom i recimo sa malim ptićem u jajetu. Što je potrebno bebi dok se razvije u stomaku ili u jajetu ili u semenu? Svakoj bebi je potrebna hrana, da vidimo da li imamo te sve zadovoljeno. Biljka ima rezervu hrane, pa to je na kraju krajeva i ono što mi jedemo. Upravo jedemo pasulj ili grašak ili kukuruz zbog teh rezervnih materija, zbog rezervne hrane koja je namenjena klici, a u stvari mi to smažemo. Beba u stomaku se hrani preko pupčane vrpce, a beba u jajetu, odnosno ptić u jajetu, ima žumance. Da li je to sve što je potrebno? Mala beba je nežna i vrlo ranjiva, tako da je potrebna i određena zaštita. Klica je zaštićena prvo što se nalazi u sredini između ta dva kotiledona i naravno ima semenjaču. Time je zaštićena ne samo od nekih povreda, već i od isušivanja. A beba u stomaku zaštićena je cijelim maminim telom, dok je ptić u jajetu zaštićen ljuskom jajeta. A da bi seme moglo da izraste u biljku, ono mora da stigne na neko mesto gde su uslovi povoljni. E sad, na koji način će stići? To zavisi od toga kakav je sam plod. Pa taj proces prenošenja semena na zgodno mesto za rast naziva se rasejavanje. Kod sočnih plodova vrlo je jasno kako se seme raznosi. Jednostavno, životinje pojedu te sočne plodove i gde padne ogrizak, tu će i seme izrasti, ili u nekim slučajevima čak kada prođe kroz creva životinje, tamo gde sa izmetom padne, bude još dodatna stimulacija semenu da izraste. Međutim, ima plodova koji nisu sočni, kao što je, na primjer, kod maslačka.
Kako izgleda plod maslačka? Da, to je onaj beli maslačak koji vrlo rado duvamo. I kada oduvamo, svaki onaj padobrančić, evo ih ovde, evo ga uvećan, zapravo nosi jedno seme. Tako da maslačak je zapravo cvast, tako da on ima mnogo semena u samo u jednoj ovoj glavi i mi kada duvamo maslačak, mi ga u stvari rasejavamo vetrom poput vetra po celoj livadi. Ali oni plodovi, kao što je ovaj kod čička, postoje koji nisu niti jestivi, niti su lagani da može vetar da ih nosi, pa su se oni snašli na drugi način. Ovaj plod je pun nekih kukica i trnova, a seme mu se nalazi u sredini. On se zakači za krzno životinja ili za naše čarape ili pantalone i kako hodamo ili životinja kako trči, jednostavno semenke ispadaju i usput se rasejavaju i još na nekom mestu će i celi plod spasti. Tako da sledeći put kada skidamo sa sebe čičak ili kada bacamo ogrizak od jabuke, neka to bude makar na neko mesto odakle će moći da nikne biljka.